Vbọ khin? Iye wan, ẹ do wẹ yan ọmwa na ni. Mẹ wẹ emwi agbọn vbe ta, la kpakpa na mwẹ gu mwẹ rhia, gu mwẹ rhia. Ọ gha gha hanmwa. De ne ọ guẹ ne unu ẹguẹ vbe agbọn. De bata esoja fẹ ne uwa bele lele otọ. Wa ma ti gba oghe. U vbe mu ọvbe yọ ẹre nẹ. Esoja nọ. Vbe uwẹ i kuẹrriẹ na, wa i kuẹrriẹ ọtọ ghia. Unu ẹ. Ẹ do sẹ emwi wa. Unu dan. Wa ni wa ka gbọn ma wa. Vbe mama busẹ, u vbe ho yọ ẹre nẹ. Emọ ya ye yọ vbe otọ. Tọ, wa rre. Wẹ I gu wẹ vbe nodẹ, I na wẹ ne I ka ya khian banana na ne I ke a rrie school, ne a miẹn ya le evbare. Iya, ma kpa ma ye nene usẹ rre. Wẹ ke ya gu nene emwi rre na, do late vbe school. Ẹ na Monday. Ye I late, a rre vbe rre. Ẹ o, I ma ho ne u late vbe school vbe na. Mummy, mẹ a wa yi ba wẹ kẹkẹ. School rẹ, Osanobua rre emwa rre ne ọ do gu ima dọ. Wẹ, wẹ kpolo fo nẹ. Lare ne u gia la owa. Wa mu egbe school. Otiti wa ye tota. Ẹdẹ ma egbe, a rrie school na. Iye Lẹkisan. Ee, kọlọ. Egbe ma rran mwẹ sẹ. Vbọ wẹ, egbe wẹ te tọn? Ẹ tọn, ọ tọn, sokpan ọ ye ne wa ha, ne wa ha, ne wa ha. Ọma, kpaegbe ne u ya tuẹ erha, ne u ghe egbe a do do khuẹ ne u miẹn eke na rrie ukhunmwu. Ẹ, Otiti, ya. Okay, wẹ ma ye school. Baba, egbe ma rran mwẹ. Egbe ma rran wẹ? Egbe ma rran wẹ, ọ ta ẹmwẹ. Ẹ do ya tie doctor rre si. Na ẹmwẹ, ọ da tama mwẹ na. Iye to, ẹgbẹe mwẹ gu mwẹ gẹgẹ mu a rrie hospital. Baba, wẹ ka wẹ ne I miẹn eke na rrie evbare. Ẹhẹn, ọma, ẹ yo ti gẹgẹ. Wẹ vbe a i nẹ ne u gu mwẹ gẹgẹ tie doctor nẹ ne I mudia khẹ uwa. Wa gẹgẹ o, mu egbe mu do wa. Wẹ do khuẹ, wẹ do khuẹ. Ọ wa do na pocket na, wa ma na biẹ ba ya gha lọ vbe owa na. Mẹ wọ mi. Ide ni a i ma, ekpaka mu. Egbe wa rran mwẹ sẹlẹkẹ. Egẹ ni nọ rre class ma ni, ẹdẹ ni a gbẹ. Mẹ tọ su wẹ na. Ẹdẹ ni a gbẹ, ọmọ ẹgbẹ. Ẹ, Otiti wa la rre o. Mẹ ma emwi ne ọ sẹ wẹ na kpa class rre. Eh? U gha sighe school nẹ. U na ye lele emwa ni ma vbe asọn na ye vbe lele iran ladian. Egbe wẹ mẹ ba miẹn lele ima ladian vbe class. Wẹ ne ọ ye pay school fees nẹ. Wẹ ghẹ na, a gbẹn test o, wa fail test wẹ na. Ma do ye rre gọ ima mu please wẹ rria. Mẹ ma dada, gbọmwa ni vbe khin ye, ma Osanobua ne ọ vbe yi. Hẹ, Osanobua. Vbe uwa na mobọ wa rhie ukhunmwu ya fẹrẹ ne ọ ghe uwa ẹre na? Vbe ọ mobọ si ye uwa egbe yi? Ẹgui. Ẹ o, lare o. Imẹ ma na i gbe test, de ne ọ ghi kan wẹ, ọ ghi kan wẹ, de ne ọ ghi ghe uwa vbọ? Ii, wa yan gbe imẹ ne imẹ a? Ẹ o. Wa yan gbọn ni lo a? Ẹ o. Hey, hey. Toan, ka tama wẹ, ovbi ọmwa ẹghẹ ne a ye vbe ne ima ye, oyogue. Ẹ i winna ima, ẹ gui, ma ma ghe ọsọn nọ wẹ. La ikpa. Amẹ lare. Otiti. Ne u na si ima, ẹ ma na bu ọdẹ na. Ẹ i te ima mu owẹ. Ehe? Ọ kpa ma vbe uwẹ ta na. Ne imẹ na vbe ọse uwa. Ẹ ọ yi mẹ vbe khama uwa na wẹẹ, mẹ khian sẹtin ya rre class ne imẹ a gbe test, uwa na ra da, a wa wu a rhunmwuda, what affect one affect all. Yes, so wa na, let me be. Ọma, what affect one affect all. Wẹ vbe, wẹ i ka ta ẹban, ẹ vbe ne irẹn ye rhie ima ye. So, ọ vbe big man. Wa gha rre. Ye ekpẹrẹ ne I tama ruẹ odẹ wẹ ye. Te ekpẹrẹ nọ ni khin mẹ? Ẹmwẹ ighe school na. Ẹmwẹ ighe school. La wo kpaegbe ne u la wa. I mwẹ ẹwu. Ọ wẹ vbe zin egbe sẹ na. Iya, iya, wẹ ne u zin egbe. Ne I ye egbe mwẹ khin gua. Te emwi ne u yi wẹ obọ nia. Han? Wẹ guan. Tuan wa ghe. U te rre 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 vbe nana. Wa sunu. Han? Wa sunu. Ẹmwẹ rhọkpa, iran khuẹn vbe school. Ẹmwẹ rhọkpa, iran khuẹ. Baba, do kie ẹwu oya ẹwu osọn na, ẹwu sẹ ma agbọn na, do kie ayọn mwẹ gberre. Vbe na miẹn egbe igho vberriọ yi? I mwẹ egbe igho vberriọ. Ah. I mwẹ egbe igho na. Ugbọ ni sẹ. Wẹ mẹ ghe ne ọ ma ye school agbọn rre. Ọ ka erha vbe na agbọn nia. Do vbe ni iyobọ mẹ. Erha te gbe otọ ẹdẹrriọ wu. Ẹgbẹe ẹre ya wẹ iran rrie vbe university. I ma sẹ, I ma rrie. Ne ọ mu ekẹn rhọkpa ma ghi ma bọ ẹre o. Baba vbe a ru, mẹ ọkpa ya rre a. Mẹ ya rre. Ẹgbẹe usẹ na mẹ ya rre a. Isalobua. Heo. Heo. Ye. Emọ imẹ ya rre owa, emọ imẹ ya la owa, emọ imẹ ya. Baba. Ee. Ah. Iya, bu wẹ. Bu ya. Iye. Baba. Inu ẹgọ tu na. Wẹ ma ye school. Ah, baba. I ya ye emwi rhọkpa. Iran wa khulo ima vbe school vbe ne ọ dọlọ deghẹ school fees. A dia wẹ ima de rre vbe na. Oh. My dear. Ighẹ school ni iyobọ ni te ru ni wa ru nuẹn nọ. But wẹ tobọ uwẹ rẹn wẹ erha ẹmwẹ iwinna. Huh? So, mẹ mieke na miẹn egbe igho vberriọ. Ya wẹ ne I vbe la ẹre nian ne I ya borrow, mẹ ma yayi ghi a, ma vbe ya okiekie ne iran na miẹn borrow, ya te wẹ ne iran khian ni vbe ya gualọ ni rhie egbe. So, vbene ọ ye na nian, ma yayi ghi a miẹn, my dear. I khian miẹn. Baba, ọnii nọ wẹ te uwẹ ne I ghẹ ye school. Mẹ ma kha vberriọ wẹ ne u ghẹ ye school na. Ah, ah. Mẹ vbe I ka ma wẹ, I explain ma wẹ, wẹ I mwẹ igho, wẹ ne mẹ gbe egbe mwẹ ua. Can I kill myself? Huh? Nene school ya wẹ ne I vbe wẹ ne iyobọ nuẹn na, wẹ uko ni ọghẹn na ya end up. You go and end up in the kitchen. Ya ghi kpia ni rrọọ mẹ, mẹ ni igho ya zighe school ne iran fo. Wẹ ne okhuo do a khama wẹ ne iran zighe school. Come on, get out. Kpa ọja mwẹ rre. Baba, ne ima te ka mẹ mu ubiẹlẹ mọ nuẹ ti koko, wa gualọ igho rhie mẹ. Vbene uwẹ kpẹlẹ ọsẹ ne ọ ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ. Ha? Ne ọ do agbọgọlọbọ, gbọgọlọbọ rre lẹga mwẹ vbe uwa, wa, wa, wa na. Just imagine, ibiẹka na wa miẹn mwẹ fo rhunmwuda I ghi wa fu ne iran. Vbe ọ nọ uwẹ? Ah, nonsense. Ya ghe dee nian, wẹ sogia vbe barrack ne ọ rre evba ya gbele vbe community. Dee nian, wẹ sogia vbe barrack ne ọ rre evba ya gbele vbe community. Titi, iran wẹ ya khulo ima vbe ighe school fees kẹdẹrriọ a dee, u ma vbe ne emwi mọ. Ẹ rriọ. Gẹ, wa ru wẹ. Wa wa sa ni ma. Wa gbe igbe. Ha, ha, nu wa ye zọ wa. Wa gu, wa ta sẹ ni. Wa sa yọ. Igho ne uwa ha ẹ. Ọ wa ẹ. Wa like igho, imẹ ni wa sa. Ẹ o. Uwa hẹ wa, u ma ne uwa vbe do a sa yọ. Iye, emwi ka guan kan. Emwi wẹ sa. Erha vbe iyuẹ. Ẹyan rọ wa ma. Ẹyan mu egbe nẹ. Amen. Amen. Awẹ wẹ mose wu, wẹ gu ma guan nẹ, ọse wẹ ma. Amẹ vbọ sunu? Wa. Tian. Te tian mwẹ tọ tian ma. Emwi biẹ mwẹ nọ. Ẹ ma ọnii ghi zighi school mẹ. Rhunmwuda ọnii ọse uwẹ na wa wu vbe ọnii. Wa ni vbiẹ rẹ mwẹ igho na, uwẹ ni a ra. Iran ya ra. Iran ya ra, iran ya ra. Mẹ wẹ ne iran biẹlẹ mẹ ne iran sẹtin gba ọghẹ. Ẹ kan mwẹ vbọ. Ẹgun, again. Ne iran ya ra nuẹn. Ẹrriọ. Iran ya ra nuẹn ọkpa. Ne iran hiẹn wẹ 20K. Iran gbele iran wa. Iran, a biẹ ma ita kọkẹ. Ẹ ru wọ zighi school nẹ. Ọkpa nọ. Ghẹ vbe mẹ wa bọ sẹ owa ne ima wa ye bẹẹ. Ne ọ vbe ye school ẹre uwu ima. Ọtẹn mwẹ ne ọ dọfin taxi. Ọni ma, ẹ wẹ na, ọmọ nọ. Ado mọ. Kọ ba ba. Kọ ya. Kọ ya. Ma, ma. Wa, wo ru wa do mẹ. Iye wa o. Owa guẹ o. Ẹ mọ kan gbede. Owa guẹ o. Titi. Iye wa guẹ o. Ẹkẹ ne agbọn muda, emwi gele muda. Na wa na ta vberriọ. Wẹ ma rẹn ne ibiẹka na ta nọ. Wẹ ma danmwẹ emwi ne iran ta. Vbene usẹ rhurhu ẹre, yan erha iran vbe yan ẹre. Vbene iran miẹn evbare ẹre. But Osanobua na wa ye ọmọ wian, erha na bu, erha iran biẹ vuọn erhan vuiri. Vbe uwu sẹ ne iran ye, ghi ma. Vbene ima fe sẹ, ima fe ye obọ mu eso. Ọkpọmọ ọkpa ẹkan sa ya wẹ ima. And ọkpọmọ ọkpa ni, ọ lọghe ima. Hey! But society, you kill dollar son ya. Agbọn iran ni khian ọghe ima, ọghe ima khian ọghe iran. Zẹgbe ebi ma yo, sa wẹ. Vbene u ta na? Sa wẹ. Ya khian late nẹ kena rrie. Sẹ. Ye, na ta bi a. Vbe ọ ghi mẹ, e school, a rria vbe emwi nọ. Iye ma mu egbe ne ọ ya ẹghẹ school mẹ, irẹn ovbi ẹre mwẹ igho. Ne I wẹ problem mẹ na, I ho ni gualọ vberriọ vbe obọ gha ru, ne I miẹn vbe ya rhie obọ ne ọtẹn mwẹ ni khin. Ọ wẹ ne wa vbe ma. Sokpan de ne uwẹ khẹ gha ru wẹ. Mẹ gha ru ẹwẹ, I suẹn biẹke tomatoes. I vbe si ogie ẹbọ nana. Ẹke tomatoes. Ọga, tomatoes woman. Iwẹki. Ma ẹsẹsẹ. What's the go? Oh, ima mẹ go. Wait, wait, sir. Ige. Ige. What's your man? Mẹ rhie vbe lọghọ mẹ ghi ya. Mẹ vbe rhọkpa ni mẹ ya rhie mẹ ru. Okay, mẹ a hia ni mu. Ẹ gha ma wẹ na ru wa wu gidi ona. Iju ẹ wẹ gha to kpẹ mu nẹ. Ọ ghi ya wẹ to kpẹ mu, ẹ to kpẹ mu, ẹ wa vbe dẹ. Apa wa hin na, like mother like daughter. So, iye tomatoes mi gẹ wa bu mẹ de wa. Ẹ ya ma. Ẹ mi ẹ gbo mu wa. Ẹ gbe yo yo vbe gbe. Ọmọ da ya mi mo mẹ ya de. Ẹ ki ma na ni, àwọn da ya ma. I was for school. We were tomatoes, we are aluminium. Ẹtin! Amẹ, vbe I ya la yi? Amẹ. Amẹ. Eh? Bẹ, wa uwẹ yi, uwẹ mu ẹko a? Yi. Wa ghi ọkpa zo vbọ sunu vbọ khin? Bẹwẹ. A i rre kha wẹ gba agbọn na wa wọ. Egbe gele wa wọ ghian. Vbọ khin vbọ sunu? Ọnii gbe ọta vbe na. Ọ ma vẹ ne uwẹ rẹn wẹ emwi bi ima iran ro ne iran mwẹ ozi vbe igbiagia vbe ẹgbẹ ni. Gu nuẹn, unu ne ọ vbe, de u mwẹ ma agbọn nọ, a ta uwu egbe ya lovbiẹ. Uzuọ. Ẹo, vbe ẹwaẹn mudia. Baba, ẹmwẹ winna. Iye owa dia. Iye ya sẹ gbe uwẹ ne ọ guan na, de iwinna ne uwẹ winna. Mẹ wẹ ne ọ ta ni. Uwẹ wu owa na, u kẹ emwi de na. Ọ wa na wẹ ye mẹ, I sia wẹ mu egbe kpa ya rrie iwinna. A na miẹn na wẹ I do a nẹ mẹ ru iwinna ne imẹ winna. Vbene a na miẹn wẹ ma ru iwinna ne imẹ winna ni, ne I ga kpakpa na rre uwa ro ni, mẹ a khama uwẹ. I'm a corporate bus driver. Wọ nian, I wẹ vbe na wẹ. Owa na na rhie igho, I na ya gba agreement. I na wẹ freedom. Ọ da ma ni wẹ baba ta khian o, wẹ I wọ ọghe odaro nẹ, I ma wọ ọghe iyeke. Wan. But imẹ ke khama uwẹ na nian. Uyi ne conductor imẹ rhie ne imẹ. Wẹ a sẹ conductor na rhie uyi ne imẹ, egbe wọ wẹ. Uhiẹn, okhuo ni mu ye owa, ọ sẹ uwẹ, ọ sẹ uwẹ, uwẹ tobọ uwẹ, ọ sẹ uwẹ. Do a guan nian. Iye ọkpa rrọọ ni fi imoto yo. Ya i fi ẹsiguẹbẹ, I la agbọ ladian, I ka agbọ, I la Ẹdo, I ka Ẹdo, I la Abuja. As a corporate bus driver, iye ọkpa rrọọ ni fi imoto yo. Vẹn, danmwẹ egbe, corporate bus driver. International. Iwinna ni uwẹ winna wẹ. A wẹ mẹ miẹn uwẹ ne ọ winna vbe bank, winna vbe oil company, office ya ni khua vbe Ẹdo na. Ne ọ bọ gbe wẹ, ruẹ yọ ghe corporate bus driver okhin. Bẹ odẹ ne u mudia nẹ, ne uwa ya rre ovbi ẹmwẹ oye. I ma gu ẹre gui o, egbe imẹ, ẹ i mẹ gu gui. Ne I na kpe obọ kpe owẹ do a nọ wẹ vbe u miẹn. Wa zua, useless girl, idiot fellow. Wẹ ma useless, mọ useless. A mẹ unu digba sẹ na, wẹ ra vbe ju oje yi. Mọ useless. Aro wa gi ma ya rre ma. Have insurance. Sister Boyi, Friday. Sister. Want you one. You ni ma rhie igue nẹ, ne ima ya gualọ igho. Sister, I ma understand wẹ ta na. Igue ne ima ma rẹn ugbo dẹ, wa sẹ wa khian miẹn ne igho ẹ. U danmwehọ. Mẹ gu iye guan nẹ. Ma si igue, ma yo egilẹ, ma vbe gbe job eso ba ẹre, wa ghe ma miẹn igho. Sister, wa ghẹ ma vbene uwa ya zẹ na. Sokpan vbe ma ya vbe kun egbe vbe rrie vbe nene egbe, vbene Osafa mẹ tota ye owa, ne I ye miẹn ọmwa gie ọmwa, ne ima ni kẹ a khian. Do kha vberriọ, Famẹ, wẹ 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 ota ke iye vbe owa. Sister, mẹ ya ima miẹn obọ because ọmwa emwi kpataki ne ima ru vbe election wa khuẹ. A gu nuẹn, mẹ khama gha khuẹ ma khin. I ya khuẹ ima khin, I ya khuẹ. Osanobua fian gbe uwa. Vbene uwa ma gie ohanmwẹ vbe egbe mwẹ na, erriọ uwa vbe biẹ uwa yan agbọn na, ẹ vbe ye ohanmwẹ gbe uwa. Wa kọ. Ọ ma wa rhirhi. Wa vbe ẹse o. Wa vbe ẹse ne uwa eva. Ẹ lele ọmwa mwẹ. Ẹmwẹ. Vbe ọ khin ne uwẹ na wa vbe a die owa ogiavan gie owa na? Wẹ ma ye iwinna? Ha? Wẹ ma ye iwinna? Baba, a i ka gba agbọn na wọ ọmwa. Ọ i mẹ wa wẹ mẹ. What happened? Vbọ sunu? Avbe, vbọ sunu na kha vbe gba agbọn wẹ? Ghẹ, emwikemwi ne ọmwa rhirhi miẹn vbe agbọn na, ọ gba nọ okhuo nọ, a i sẹtin mu Osanobua ne ọ taba ẹre. Osa ne udazi ni ọkpa, ẹre ọ vbe zẹ nọ. Ne uwẹ ye na nian, wẹ ghẹ ghe ọ wegbe gbe ọ ye kokoko. Sokpan ekherhe ye vbe na khin. Wa kpamọ na vbe a rrie ọvbehe, wẹ mẹ emwi ne ọ sunu vbe odọ. Rhunmwuda a ma la owa, a i vbe na bọ ẹre. Ne emwa vbe miẹn emwi ọvbehe odọ, ọ sẹtin vbe do ye gẹdẹgbẹ. Ekherhe ne ọ sunu da wẹ na nian, wẹ a so. Ọ khẹke, emwikemwi, emwikemwi ne a rhirhi a ye vbe agbọn na, a rhie ekpọnmwẹ ne Osanobua. Osanobua ye emwi ne ọ ma wu iran ni rre, ọ na ye usẹ ya wu ima. Ẹrriọ nọ, baba ne imẹ nọ wẹ ọta ọkpa. Vbe uwẹ a ye vbe uwẹ make igho iran, wa ye? Ẹvbo na i ye. Ẹvbo na u ye. Ọmwa vbe Igbinedion, Iyayi, Agidigbi, iran bọlọ owa bọlọ company lele ẹvbo na ya, ẹvbo na wẹ ye emwi iran make igho iran. Ah, ẹwaẹn, obọ rre guẹ. Ẹdẹ wẹ ke na he ni ghe, ehe ni ghe ne winna vbe. Ẹrere wa gba nuẹn, ẹwaẹn wa gba nuẹn, eni na he ruẹ ni, ọ wa de wa ginna ruẹn, uwa mwẹ ẹwaẹn. Ẹ, ọni mẹ vbe nọ wẹ, vbe uwẹ a ye, vbe uwa ye, mẹ vbe miẹn ihua ne ọ ma vbe sẹ vbe uwẹ ne ọ ye vbe wẹ ne a gba bi uwa ọkpọkpa, iran hia vbe mwẹ igho vbe ẹghẹ wẹ. Vbe uwa ye ne ọ ma na vbe a mwẹ igho, ghẹ ọkhan na ghẹ e Destiny Osague ne ovbi Ebagua. Vbe uwa ye, ọ ke do a mwẹ ẹghẹ. Ghẹ ọmọ na ghẹ ovbi ọsẹ ota Okuawan. Vbe uwa ye, ọ ke do a mwẹ ẹghẹ. Vbe ghe nọkpa, ne kherhe ne ọ da dee ne uwa ma gbe. Vbe uwa ye, ọ ke do a mwẹ ẹghẹ. Wa le, le, le. A ghe odọ! A ghe odọ! Ẹ odọ. Wa ghe mu nian, wa do biẹ, wa biẹ, wa vuọn wa. Han? Ẹ o, vbe ra unu ọmọ ne ima ru nuẹn. I lahọ, I na ya mọmọ igho, I na ya dẹ imoto mu nuẹn. Vbe uwẹ driver, u rhie license, u guọdẹ o, wa rhie reverse ọ lọghọ. Ẹ na ya guọghọ imoto ni wan. Han? Ọ gha rre ne u vbe guan na nian, a wu wa mu passenger kpa, u mu a rrie ring road, wa mu nọ kẹ dee, ọ gha khian mwẹ. Wa sẹ kẹ na khian vbe abiba, u de packet, u de ovbi iye kẹkẹ, u lọ ẹyẹ ruẹ. Han? Oko, awọ jọ. Egbe rhie akpa na rẹn nian. Tama mwẹ gha khuẹ gu mwẹ rhie agho mwẹ. Ọ ma ya gu wẹ rhie. Gie mwẹ, ọ wẹ tua bu. Ee, ma miẹn. Vbọ ma miẹn? Emwi ne I wọ rre uhunmwu bed, ọ khian miẹn. A wẹ gha rro na gie wẹ uhunmwu, u ghi rẹn ya o. La rre emwa ne a rrie gu mwẹ. Ayin. Brother Boy. Boy. Brother Boy. Brother Boy. Ni wẹ na ma. Na ẹdẹ ma, ẹdẹ ye sẹ at all. Ẹ, imoto mwẹ wa vbe ya nọ keje. Ne ọ ya wegbe vbọ nia, ne ọ yan imoto wu irẹn mwẹ igho nia ya dọlọ ẹre. Ọmọ na mi igho. That means ke vbe ya gualọ imoto khian vbe na ye na. Okay. Ọni nọ wo wa khin vbe a ye na ni. Insurance, ma ya rra ni. Eh? Wẹ kha? Eni ya. Ọ na mẹ wu mẹ wu na. Ọ wa khin vbe a ye. Ẹ, kpa ma ya khin na, insurance. Ma ya rra ni. Amen. Ọhin. Ya wa ya bi ekọbọ yua o. I wa gun ẹ. Wa. Ẹ yo bọ yue ne fẹ kẹ. La wo wo mẹ. U guẹ guan o. La o. Amen. La wo wo mama. Emwi ne I wẹ ne u rrie gu mwẹ, ya rrie gu mwẹ. Emwi gie wẹ nian ma ru. Vbe ọ wo na ne ọ ma ma na yi? Ọguọn wa ye ne ọ khọkhọ nẹ. U ma gie ba, ọ la wọ dọ. Emwi ne ọ ma gie baba sa agbada, ọ vbe sẹ egbe. Ẹguae guan. Ẹmwẹ ne ọ ye vbọ. Ye ban wẹ rẹ za, wẹ ma lele evbare. Ye mwẹ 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 nọ. I le friend ẹsin. Ekeri na de izẹ evba ni, okhuo ni rre evba. I ghi sẹ evba vbiẹ ẹwu irẹn khian, mẹ ye wẹ ne khian, mẹ wẹ ne I ka dẹ ma sa, ẹ nọ kpo da kẹkẹrẹ. Mẹ vbe na kun emwi na tẹn mwẹ, hẹn? Ọmwa a rre ughan, ọ vbe sẹ owa ọghan. Vbene a ko ede ni na, a vbe miẹn uwa vbe la, a vbe de evba, a vbe ka vbe de mọ. Mẹ ma vbe na. La, ide ni rre mẹ mọ ye rre la. Mẹ do a to ma kpe. Vbe la rre document ya e, gbogbo vbe la wa. Ọdọ mwẹ. Uko, egbe wọ wa. Egbe wọ wa. Owiẹ fi ona, wa vbe gba lọ kan yan nẹ, wa vbe kpa. Ẹ na nẹ de Saturday. Ọtiti. Baba titi mua. Ẹdo wa egbe mọ kpa ẹ oya gire. Ọ wa na hẹn vbe. Iye, wẹ gi mẹ nọ wọ ta kpa. I wẹ deghẹ ne a gele ya miẹn obọ ya biẹ ba mwẹ. Otiti. Iye! Gu mwẹ tama wẹ, vbe I da wan de vbe owa na. Eka i te ne azgẹ, ẹi rẹn ye iye mẹ. Okiekie na mẹ do ya gu wọ bi mẹ. Baba, Gu mwẹ tama wẹ. I rhie ukpo na ne uwa. A ke mu ukpo na sotọ. Uwa ma na biẹ ba mwẹ. Ye wa vbe imẹ, izozo na wa gbọ. Ne imẹ ghe, wa gha wu. Emwi ne si khian do na si wa. Otiti. Then I survive by big house, no. I survive by office. I survive by big jeep. Or maybe I survive by ukpo na na do wa gbe na. Mẹ gu wa. Wa wa mu egbe, wa mu egbe, wa mu egbe, wa ku, wa ku. Otiti. Wa. Otiti. Ẹ ma rẹn emwi ne ọ wa ta na. Ya yọ sẹ na do ya mu ọkhan kpare o. A ma wẹ vberriọ, ọ gha zẹ ebe. Uviọn gbe yi na nẹ, iro ne ọ ka gbe ẹsẹ si ọghẹ nẹ. Amẹzẹ, wẹ rre emwa mẹ na tie uwẹ sẹ, ma na zẹ evba. Amẹ a rrie evbare na. Evbare, vbe ọ rrie? Wẹ ọkpa kun evbare vbe oyẹko. Amẹ, wẹ ọ do zẹ na. Mẹ zẹ vbe ọmọ ba uwẹ, vbe ọ rrie uwẹ yi. Emwi ne ọ ru mwẹ. Emwi ne ọ ru mwẹ. Guẹ wa wa emwi ne ọ ru mwẹ vbe owa na. Guẹ wa dẹgbe tie ne imẹ vbe owa na o. I wa tama guẹ wa dẹgbe tie ne imẹ vbe owa na. Evbare, I wan yi wẹ. Amẹzẹ, ọ wan yi wẹ. Ẹ, I wan yi wẹ. Iye, iye, u bẹghe wẹ na. Ah, dọkhu mwẹ na, dọkhu mwẹ. Nọ. Iye o. Amẹzẹ. Lare, dọkhu mwẹ. Ẹ mọ biẹ ọyan fiọ wẹ rrie hospital, ẹ mọ biẹ. Ẹ o, ẹ wa biẹ mwẹ. Uwẹ nọ o. Amẹzẹ. Amẹzẹ nọ. Iye uwẹ uwẹ wẹ na. Ẹ, wẹ lọ dọkhu mwẹ. Ghe, u wu, u khuọnmwi. Vbene u ma vbe yu ẹre owa na rhie ọmọ khian wẹ. Wẹ nọ dọkhu mwẹ. Wa miẹn. Ẹ la wa na. Ọ gha tie ẹbọ mẹ na wẹ ne I rhie na ne I ya guọghọ akọ yọ unu ne ọ tie ẹbọ mẹ. Ẹ na wa ye owẹ fi emwa dọn. O, wẹ na wa okun ẹkẹn. Madam, kọe. Kọ, ẹ, kpaegbe, I gha khama wẹ na wẹ, ghẹ i gu ọghan na yan vbe egbe. Iye mwẹ o. Kpaegbe. Ah! U gie egbe khama vbe owa na. Dọkhu mwẹ nian. Uwẹ. Iye mwẹ. Oh. Amẹzẹ nu mẹ ye ma wẹ o. I lagbe. Rhọkpa sunu. Wẹwe, wa lele mwẹ right now. Wẹ. Wẹ je. Daniel. Ẹ o, vbe obọ ghi vbe uhunmwu dia? Ohan ma vbe mu rhirhi ma vbe gbe kpọ ruẹ. Evbibiẹ ruẹ, u wa yoja ne iran. Wẹ na khu yin mwa tosi. Iran ye owa ya mu mwẹ. Wẹ ye miẹn mẹ ye school kẹdẹ ra dee. Okpia okhuo wa rre agbọn, iye wa biẹlẹ ọmọ ne irẹn sẹtin gba ọghe. Kugba kẹghẹ, a rhie obọ ya ta vbe ẹvbo na wẹ ne iran lo family planning, emwi biẹ mwẹ iran na fi yọ ba ima họn. Whether family planning or no family planning, but ọni ma ye vbe sẹ ne uwa vbe ya ye oya ne evbibiẹ ruẹ ba. Wẹ ma wo ebe ne ọ wan kha sẹ vberriọ wẹ ne avbe emọ ne iran rhie ọghọ ne evbibiẹ iran, ne iran miẹn eke ne a mwẹ ẹdagbọn ne ọ tae. Ẹ, gu mẹ nọ wẹ, wẹ na biẹ vbe na, iwẹ na ye oya ne uwẹ vbene uwẹ ya ye oya ne iye uwẹ ban, ẹko gha rhie ne uwẹ. Ọni ma ka mwẹ. Ọni ma ka mwẹ, vbene iran na vbe gba agbọn yọ khin mẹ vbe owa nini. Ẹdẹ vbe mwẹ ẹdẹ ne egbe avbe ya khian, egbe gbọ yọ han vbe ya khian vbe owa ni. Ma vbe iran nọ vba. Ẹn. Ọni rhe ma ne imẹ wa ta ne uwẹ a die ẹmwẹ ne kẹn degbe nọ. Ọ vbe ma, ẹ i evbibiẹ mwẹ ohan ye oya na, evbibiẹ ohan ye oya na. Vbe wa uwẹ khian sẹtin aro zẹ vbe ọse. Emwa vbe a ghe mwẹ vbe ni obọ da mwẹ vbe tua sẹ fua wẹ ọmwa ne ọ gu zẹ ọse, ighẹ ọmwa ne ọ gberra gbe iye nọ. Ẹ ti sunu, khian wẹ ni khian mẹ, wan. Ii, Sadiẹ, iran ni ọse ni wa vbe mu. Ma ọnọ gu mwẹ la o. Ne erriọ ne ọ ya fi werriẹ. Wa fi werriẹ. Ọma, wẹ a rrie owa na, ya tama iran ni a mu ẹzọ fo, ya rinmwian iran, wa rinmwian iran ne ogun mẹ a do. Wan. Ao, ya rinmwian iran, ya rinmwian iran, but ya rrie owa. Ne sẹ nian. Welcome. Pastor, morning. Yeah, yeah. Yes, sister. Come. Pastor. Na, u gualọ mwa? Ẹ, u wẹ ne mwẹ. Mẹ. Evbibiẹ ruẹ, wẹ mu kpẹrẹ wa. Ọ ma wu mẹ wu nọ mwẹ ba. Wẹ vbe kan evbibiẹ ruẹ? Iya, ẹ ma ba gui. Kọ, evbibiẹ ruẹ wa. Na ẹ zẹ ro. Kọ ye, kọ ye, kọ ye. La o, sister, ọ mẹ mama. Oyi wẹ ma i kpe dẹdẹ yi mẹ o. Iyọ ma ẹ o a. Ebe rọ ghi ma o nẹ. Kọ ye. Kọ ye. Mẹ ovbi ma sunu be ogedegede kpo wa na ma. Ma sunu. Wẹ do rhie erha vbe iyuẹ yin rrọọ rre. Kọ ye. Ovbi ma sunu ya wa da kẹ wẹ bore. Nọ gha wẹ gu sẹ rre. Kọ ye. Kọ ye. Ẹvbo ebo ma gbe. Igbe ne ọ ma khe gbe na ka ya khian kusu. Kọ ye. Kọ ye. A wẹ ne u na rhie erha vbe iyuẹ yin rrọọ rre. Wẹ sẹ vbe egbe iran. Kọ ye. Kọ ye. Gẹla wa. Ẹ o ye, ma na mu wa tọ gbe, fo wa fo. Wa tọ ta ma. Ma wa ma. Kọ ye, kọ ye, kọ ye. Erha gie wẹ rre aye. Ẹ o ye. Uwẹ ni ya wa drive khian, wa miẹn. Na wẹ na wa bi, na wa bi, na wo bi, na wa mẹ na. Nokhuo ni, na wa ba. Amen. Ya yọ ma vbe rre ovbi ọ. Ẹ o, ma rhie mwẹ. Na wẹ te do nọ dọ, wẹ nọ ye ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo. Ọ yo gbe mwẹ. A wẹ usẹ ne u na rhie erha vbe iyuẹ yin. Ẹ o, ọ yo gbe ẹghẹ ne erha vbe iyuẹ na rre owa usun de iran miẹn evbare. Kaka. Iya, ọ ghi iran vbe vbe ye na, ọ yo. Kọ ye. Ọ yo mwẹ. Kọ ye. Imọbọ mwẹ ẹghẹ ne ọ tọn gbe vberriọ mwẹ ke ne rhie. I gualọ emwi rhie nọ. Kọ ye. Vbene uwa ya diga ni ibiẹka na. Ẹ o, bu gbe kọ ye la. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹsẹ ne uwẹ wa oni mẹ na, ẹko wa vu. Ẹ worry ye mi. Ya diga ni ibiẹka na. Iya na. Wẹ sẹ, ivbi mwẹ kpuru kere igho na vbe di ovbi mwẹ o, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wa mu egbe nẹ. Wa gualọ mwẹ sẹ. Ii, erha rre ban tama ẹn, ọ ye ovbi mwẹ. Wẹ sẹ. Idia khọ wa vbe owa. Iye ovbi mwẹ. Ọmọko, ena ọ sẹ vbe Ẹdo. Iye Osanobua, I ka rhie obọ na tọlọ mwẹ si o, wa ghi igho. Ọ yo. Owa wa uye. Tota. Tota. Ee, a rre evbare. Iye mẹ. Iye wan. Sa. Are o ghẹ ma ru nẹ. Ee, I ma yayi ghẹ wa ye okpia na ẹvbo fo. Digha, wẹ wa jere ẹghẹ ne iye nọkhua na wu. Igho irhie ne ọ ya do ukpọn kevbe igho na fian nuẹn, okpia na gha ru wẹ eya ye. Come, brother. Don't mess up. Don't mess up. Vbe deba ni, ẹghẹ ne okpia na na vbe aro piripiri vbe owa ne ima ka ye, ima na vbe common 2 years rentage fee. Okpia na, ọ vbe aro wẹ ye, ne ọ zẹ a miẹn igho na rhie nẹ. Brother, wẹ sẹ. Don't mess up. Don't mess up. Don't mess up. Amẹ vbo ye? Tie mẹ. Amẹ. Amẹzẹ. Ẹ ye. Mẹ wẹ na tie wẹ rre. Okpia na na. Bẹghe. Rhunmwuda wẹ ọ na rre. Igho ne okpia na ghi zẹ ne imẹ ba ne uwẹ. Ọ sa ya mu igho ye ikhuo, ibiẹka ikhuo hia fẹfẹfẹ ni rre ota agbọn na. Ọ wẹ ma ye vbe lele wẹ u mu oyin mwẹ, u wẹ iran manage wẹ. Manage mẹ? Baba, wa rẹn mwẹ ne I ya ha. Ọ ma gbe. Ọ wẹ iran gha manage ni rrie wẹ. La mu awẹ da ọdun. Na jẹ ọ ye. Wẹ uwẹ a rhie mẹ. O, do to ta ke mwẹ, ẹ lele. Mudia, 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 ẹgbokho. Ẹ tua rre kho. Mudia khẹ mwẹ, tua rre kho, mudia. Ide, mudia khẹ mwẹ. Vbene I ra ta ẹbọ ni, ọ ma gba ya ẹtin ya manage. U ma tama, u ma vbe rhie ọna, wẹ a tama ne ọ gbe ya dọlọ gbe ye. Ya o, gbe to wẹ ni oko wa, ukpẹ na do ma. Ọ ma gbe. A do wa rrie okhuo. A mu edo to yan wẹ na. Edo ne ọ de gbele ama na, mẹ rẹ yan to yan wẹ. Wa rrie okhuo. A do do rrie okhuo. Ẹ okhuo kpa wa rrie. Do rrie, wa rrie okhuo. Amẹ. Amẹ wẹ wẹ ti do ze na. Epa la wẹ gui. Ubẹgho. Epa, wẹ ma tama hẹ. Wẹ ma tama president mẹ khin. Wẹ ma tama president mẹ khin vbe ẹvbo na. Uwẹ ọna si ẹre ugbẹn so. Iwẹ ugia wẹ a ye ọkhọkhọ unu. Ọna bẹghe uwẹ vbene kita bẹghe mẹ vbe na. Ẹ to han muẹ. Wẹ ne tama wẹ president ọghe wheelbarrow pusher vbe Ẹdo mwa na. A lọ kẹkẹ ni emwi rẹ nian. Wẹ ọtẹn mwẹ Ẹgui dẹ Ẹdo ka. Wẹ ya sẹ emwa na. Ẹ na khin, ẹmwẹ ọ ma ye vberriọ. Ẹmwẹ ọ ma ye vberriọ. Sokpan ẹdẹ ne uwa vbe gbe sẹ ọghe imẹ na, okpogieva. Ẹghẹ gha ye nian, ẹghẹ ne emwi ya do ye khuẹrhẹ. Oka ọna khin, ọ si ọna ye vberriọ. Ẹghẹ ne wa do a mu yọ mu. Ẹ i gha ba o. Udọni, ọmọ ọsoso ni ma zẹ. I ma zẹ nian, vbe kene Benin deba Ikiolia, ọ wa sẹ obọ nẹ, mẹ ọ sẹ egbe uki na, ọ wa sẹ obọ nẹ, ya mu go ẹ. Wa mu rre. Ya mu ni rre ọ ikue. Ẹ, wẹ mu rre, okhuo khian uwẹ nẹ. Kpaegbe, kpaegbe unu amwẹ, okhuo khian uwẹ nẹ. Mẹ kẹrẹ ya na erhunmwu ni ma. Mẹ ye okhuo ne uwẹ nẹ. Ẹ mianmian o. Ẹ mianmian wa mu rre, I rhie nẹ vbọ. Ọ miẹn igho giẹ. Wẹ, Ghana. Ivbi mu gie uwẹ. Ẹ o, ka mu a khian nẹ. Ma. Oko. Erha mwẹ, vbene a khu okhian oya ẹre, u wa lẹ do hia, u na wa zuọ ni, ọ vbe imẹ khian ya rọnmwẹ. Ọ zọ ẹmwẹ, ọ zọ, ọ ya wheelbarrow erha mwẹ. Okay, okpia nọ. Ọ wẹ na ghi ọ gha bọ. Ọ khuan ne ọ gha, ọ mu isan. Emwi kemwi ne, emwi kemwi ne ọ khuan ne ọ gha khin. Sokpan na mẹ kpa ye owa imẹ na. Ọmọ wa ẹtin wa uwẹ vbe. Sokpan ne ọ kpa ye owa imẹ. Ọ khian dobọ kpẹrẹ owa na rre, ẹ ne ọ ya mwẹ osuọ ni. Dọmọ ni a khian biẹ. Mẹ ghẹ wẹ nọ. Ẹguẹ nọ, ẹguẹ vbe ma sẹ ọre. Orhuan ne ọ ya mu rre. Dọmẹzọ. Ọnii ne ẹguae guan, ọ zuọ. Ọ vbe mu owa mu ye uwu table. Okpia ni ma gbe, ubẹsẹ tọlọ ẹgbe. Ẹghẹ appearance, ekhọe ghi ma. Ovbi mẹ wẹ ya ya rrie igho vbe isi ẹkẹnkẹn. Wa rhie ọmọ vbe nẹ, ọ vbe mwẹ. A mẹ miẹn obọ ya rọnmwẹ egbọdọ vberriọ. Ẹ ma ẹwẹ o. Ẹ gie mwẹ rre miẹn ima ẹdẹ. Rhunmwuda na, imẹ ghọghọ si na wa rre. Ọ mwẹ emwi ne iran tama na wa rhie evba ne gu uwẹ guan. Okhuo ọkpa sẹ emwa na vbe na. Gbọwọ ghi. Mẹ wẹ irẹn ne mwẹ. Iya, ọ bọ ne uwẹ ru ẹghẹ ni. Ọ rre, ọ wẹ iran mu Amẹzẹ a rrie ẹvbo ebo. Ẹ na wẹ erha rre owa, erha rre nẹ, ma vbe erha guan nẹ, ọ wẹ rhe egbe a de vbe ẹdẹ. Iran ma mẹ rrie ẹvbo ebo. Wẹ ya ye azẹn ni ne ovbuẹ ne uwẹ tie amẹ ni ghẹ, ọnii ọkpa ye owa na rre wẹ, irẹn lele orhunmwu ọkpa rrie ẹvbo ebo. Ẹ wẹ rhe egbe tie emwi azẹn, ọ te gbuẹ ya. Wa gu tie azẹn, yọ tie ne u ye yu ẹgbẹ a. Yọ sẹ uvun ye uwẹ obọ a. Ọnii ma dẹ kan mẹ. Okpia mẹ ya na, ọ mu egbe, ọ ya rẹn okpia ni. Do okpia ni ọ na kha wu irẹn rrie ẹvbo ebo, iran wa ghi do ni, sokpan ni ẹkpa ye owa na. Ovbi mẹ ọnii bẹsa. Sokpan ẹkpa owa. Mẹ ne ọ rre model 37 mu ẹko mẹ. I vbe zẹ ebo sọ ni, dọ mẹ zọ, dọ mẹ zọ. Ọ dọ ni khian. All right. Wẹ kue le erhuẹn si ne ovbi uwẹ. Eya, ọmọ ne ọ wẹ ne ọ vbiẹ ya vbe odẹ, erhunmwu dan ni. Ọ ma ni khin. Okhuo na i rrọọ na i mu ẹkpa, igho ne ọ rhirhi ka rhie rre. I rhie nuẹn ne u gu mwẹ rhie gie ẹwe ni. Ọ le wheelbarrow. Wẹ wa, uwa le, ẹ o, ekẹkẹ gele ma. Ẹ o. Isi ekẹkẹ wẹ na wa ọpia ni erha mẹ. Vbene I gha ta ẹba, ẹ? Enọsọ gha sọ na, ẹ? Very authentic. Owa ni ya viọ ẹre nẹ, very big compound. Sokpan ekita rrọọ, ọ rre odaro. Eni ma khian wa ru, iyoko wa ma la. But me, as the boss, ya rre by with the pump action. Then wẹ la iyoko wa. Then, wẹ wo? I dey feel you, Chemo. Wẹ a rre junction, that junction ma lẹdẹ rẹ, wẹ a rre evba ni. Everybody should keep watch, dey at alert in case of anything. Anybody nọ wa nọ cross you, wa fian. Erriọ u gha ta vbe ẹdẹrriọ wẹ, boss, boss. Vbe mu gbe gbe otọ wẹ ma lẹ. Wẹ ma nọ si ọni. Wẹ ma nọ si ọni. Emwi si ọni. Vbe ọ gha so na, ọ wa wu, igho ni wa rrọọ nia. The money is available. You go understand? Chemo. Emẹ na vbe dee nẹ. Iya, Eju na vbe dee nẹ. Ẹghẹ ne a ya te emwi agbọn, ẹmẹ na ya rre. A wẹ ne ọ do belong, ọ wẹ ọ ma nọ belong. Eh? Wẹ na vbe lọghe. Ne ọ deba, ọ ma nọ deba. Awose! Alpha. Alpha. Wa de ne emwi mẹ, ẹrriọ. Hàn? Emwi mọ nẹ mu uwa. Ne gualọ uwẹ sẹ owa, ẹ ma miẹn na oke, edian na vbe do miẹn Alpha. Wẹ enjoy ti ma fo. Ẹ na ya yin. Hàn? Emwi mọ gualọ uwa. Ọ ma ye iwinna. Imọto ma. Iye. Imọto gbe mwẹ. Imọto dia. Wẹ mẹ wa vbe rre uwọ na. Ma te lu ẹre, ya te lu ẹre. Imọto ma wa te rrie. Ọ te mwẹ ke ọkẹki dee. Ọ na call mwẹ wẹ imọto iran wa rria. Ọ wẹ ne I gualọ e drop mu rre, ma do a viẹ a die owa. Wẹ to yẹn ye ki. Imọto rria. Wẹ mose rhọkpa nọ mwẹ wan shabẹ moto. Ọ gha back so, ẹ front wheel drive. Ẹhẹn, nọ mwẹ shabẹ. Ma ya ye party. Party vbe rrọọ, party ni, party vbe rrọọ vbe asọn na. Wẹ nọ wẹ onu khian vbe asọn. Eh? Ọ vbe gha back so. Eh. Eke àwọn party rọ, but ma eni khian khian sọn. Hey! Go make any move. If you move. Hey! Yeah. Come on. Yeah, yeah, yeah. Come on. Hey, move. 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 Ọgua na tọlọ uwẹ. Mẹ ka wo vbe ẹlẹkẹdẹ yi, ehọ ye hẹn mwẹ. Ọgua tua gbe. Ah, baba na rri, baba. De kiri wẹ yo wẹ na sẹ. Ẹ mẹ sẹ. E police mu e brother ẹwaẹn. Ye ka vbọ si e police wo yi iran khin. E brother ẹwaẹn ma. Isiamẹ iran na wa viẹn imoto, police wo yi iran khin. Ẹ ma ta bata. Eh, isiamẹ iran na viẹn imoto. Iran wẹ iran viẹn rre. Ma yọ gha feel am, ọ ye iran wẹ. E headquarter. Iyo! Iyo! Jẹ gẹlẹ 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 ya viẹ. Du wa vbe gọna wa la wa nu aguali gori ere. Na gẹlẹ ya ti bele. Efi ma fi efi mẹ o, mi ara mi gori ya bele ọmọ. Baba ro wa. Ọri kọlọ kẹkẹ uwẹ ne mẹ ra kẹkẹ. Vbene a na miẹn na nia ghẹ, ma ke werriẹ nẹ na nia. Mẹ ma sure ma te werriegbe ya rrie school. Mẹ ho ne ima gualọ emwi rhie mwẹ obọ gha ru. Sister, mẹ ma wẹ wẹ i ta na. Ma ke kpa rrie igho Ẹdo, uwa rhirhi guan, a ra khian ya pay ghe school fees. Mẹ ma wẹ ye orhu wẹ ta na o. Vbene imẹ te vbe rẹn vbe ekhọe mẹ, sister, Ifeoma ke kpa rrie nene igue. Bẹghe egbe mwẹ ya na. Ama ma, imẹ ya suffer ban vbe nene igue na. Ayi, igho na ne ọ gu mẹ na nia, ma gha ya pay school fees na. Eh? Etẹn mwẹ ne ọ dee, uhunmwu uwa wa ya sa. Ye, sister, ọkpa dina ghi na. Uwẹ ye ne I ya ka na. Emwi mẹ ya miẹn ọre wẹ, igho na ne ọ gu mẹ, mẹ a gualọ ovbi ẹki kherhe a do. Ne uwa na gualọ emwi rhie obọ wa ru. Ẹ o, sister, ọ ghi mẹ nọ, imẹ a vbe rre school. Ẹ o, wẹ khian rre wẹ. Wẹ a ya rre school. Ọ ma vbe wa gre kpo guẹ na. Ọ gualọ emwi rhie obọ wa ya ru. Ya va vbe obi ba. Emwi ya wa fi ẹmwẹ. Ayi ma gunu wa, va ẹguae wa gbọn. Family, vbọ ya kpọkpan. Are baba, ọ miẹn ghe kọlọ. La wa, wa sa mẹ vbe bọ o. Ọkhọ wa vbe levba lada ma. O, yo gbe dan. Gẹgẹ ru wa na, ọna, iru wa na họlu wa, ere nọ, ọkọkọ họlọ wa, wa ma gu ẹguan. Iran wa sunu. Ha? Ovbi mẹ a mu ye gha. Wa wọ vbe ye? Mẹ o, armed robbery case ya mu ẹn. Iwu, I wa fo armed robber. Mẹ ne a rhie ọghọ mẹ ma miẹn wẹ a rhie evbare. Ighẹ police khian mẹ ya zẹ a, egbe wa guọ mwẹ. Egbe wa guọ mwẹ. Ma ọdọlẹ na vbe iye mẹ do ya mwẹ na. Vbe a khian vbe do ọghọ mwẹ na hẹ, Osanobua, vbe a khian do ọghọ mwẹ na hẹ? Ha? Ẹ o, mu ọkpa ọ ya rre a, mu ọkpa ọ rre agbọn na, ne emwi hia na wa sunu, wa da mu ọkpa mwẹ iran na na. Da wẹ vẹ ne uwẹ viẹ nẹ? Baba, de gbọtọ ne uwẹ nọ ni. Ọ wọ ọsa mẹ ne ọ sẹ ne na ye na. Unu ẹre ọ guẹ a? Ha? Unu ẹre ọ rhie rre ọ guẹ baba na? Da, vbe ọkpa mẹ vbe ni si yu ẹgbẹ? Dare baba ni nọ. Dede brother ẹwẹn mẹ winna kpataki ọkpa ne ọ winna vbe ẹdẹ agbe, ọ ghe te u gele zẹ ighe school ne ọ winna vbe si winna kpa. Ọ ya mu egbe ye ẹmwẹ ne ọ na lele, ọ na lele aro sẹ dan khian, ọ na miẹn egbe vbe obọ police na. Ọ ya mu egbe fi ẹmwẹ nọ wẹ. Mẹ tobọ mẹ ne ọ biẹlẹ uwa, iran kha mu wẹ mẹ ye school a? Ha? Mẹ ma ye school, I ma vbe mu erha mwẹ vbe iye mwẹ ye ẹmwẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Ẹmwẹ mwẹ ne imẹ wa mwẹ ni lo ni ya sẹ do, ọ sẹ ne ima na do ye, ne ima na ye gha do fi vbene I wan sẹ na. Gha e baba ni tama wẹ, ẹghẹ ne ẹghẹ ni, emọ dẹ wọ da ye na, ọmọ ne uwẹ ti koko ghẹ dẹdẹ biẹlẹ iran. Ọsọ bọ wẹ biẹlẹ ọmọ ne uwẹ ti koko a. Ọ i do a nọ Osanobua ta. Oko, oghana, vbọ mu obọ suẹn suẹn? Vbọ so mwẹ suẹn? Wetin chook me chook you? Vbọ so mwẹ suẹn? Etalọ ne u talọ na mwẹ sẹ o. Etalọ ne u talọ na mwẹ sẹ, wẹ mudia khẹ vbe ba ẹse o. Wẹ mudia khẹ ya bẹlẹ ovbi mwẹ gu mwẹ. Oko, wa khian. Iran kha mu uwa wẹ imẹ arrest ẹre ra? Ha? Iran kha mu uwa wẹ imẹ mu ẹre ne oye, imẹ mu ẹre ne police ra? Ọ gba bẹlẹ ọmọ. Ẹ o, iyọ mu a rhie igho mwẹ obọ, mẹ a mu obọ ye ebe. Wẹ rhie igho mwẹ obọ, mẹ a mu obọ ye ebe. Ekhue muẹn. Ya bẹlẹ ọmọ na, ya tu yu ẹwẹ o. Iyi mwẹ igho, igho rhọkpa ẹdẹ gu mẹ vbe mu mudia, vbe I wa mudia na. Wa ho wẹ ya la vbe ya bọrọ igho, wa fe. E better be there o. Mẹ vbe igho ne a ya bẹlẹ isu, iye te ya gbe egbe wan. Fine. Emwi ne uwẹ na wa ta ni wẹ ne brother ya wan rre odọ, uwẹ a la owa. Wẹ wa werriegbe ne uwẹ a deba ye vbe odọ, ne a wa rre odọ wẹ wa, ọ wa eva wa ye. Wẹ la owa, wẹ wa werriegbe wẹ lele. Ne irẹn la owa. Ẹ o, wẹ bu ye odọ. Ọ ye uwa vbe iyuẹ dodo. Ẹ ma la. Ẹ i mwẹ igho. Irẹn te rhunmwuda ẹdẹ Osa, e better remain there. Ẹ, lu a ẹ. Nene, ẹ, lu a, okpia o, lu de ya rhie gu mwẹ o. Okpia bẹlẹ ọmọ. Ẹwaẹn, vbọ ya sunu wẹ? Ẹ ma wa vbe ọse mwẹ rrie eso. Mẹ i wa ghe, olakpa iran wa vẹlẹ ga ima. Iran tie, "If you move, I move you. If you move, I move you." Ẹ ya sẹ emwa na na, I ma wẹ emwi rhọkpa. Vbene uwẹ ye na, ẹwaẹn. Brother ẹwaẹn, de uwẹ osokpa vbe iran. Uwẹ i gha ru uwẹ egbe uwẹ bu vberriọ ni. Ọ ma zẹ ọse, wẹ mwẹ ọse. U khian zẹ ọse, ọ ma vbe zẹ ọse ne ọ ma. Ẹwaẹn vbene uwẹ na, vbene ọ wa ye, ọ ma rhie mwẹ lẹ ẹwaẹn. Ọna na viẹ yi, ẹdẹ na viẹ yi. Wa gualọ igho, wa rhie mwẹ, ma rre, ma like keke ye na. Wa wẹ ne I ya duẹ, ne I ya winna, ne I ya duẹ. I ke miẹn igho imoto ba Osanobua kpa. Eve wẹ ya duẹ na. Ne I ya duẹ yi. Ya gualọ igho, wa rhie mwẹ, ma rre, ma like keke ye na. Ọlọkpa la wo wo. Ọlọkpa la wo wo. Ẹ ti a da leke na. Wẹ ku wẹ de na. Ọlọkpa la. Wẹ wi pale ra jọ. Wa ghẹ ghi gbe ọba ọba. Ya viẹ nọ. Ya viẹ nọ mi igho rhia. Obọ mwẹ ne Mose. Ogbọmwa ọkpa mwẹ ne a ya gie ne ebo. Ẹdun mwẹ ne ekhunmwu ra nẹ. Otiti mwẹ ne ọ sọ biọ. Ọmọ ne ogie. Baba, wẹ i sunu na, ne uwẹ na wa tian mẹ, tian mẹ, tian mẹ na, mẹ a kue ye sa khuẹ. Ya. Wẹ, wa tọ sẹ ma vbe iyuẹ. Ughẹ. Otiti nọ mwẹ. Ma vbe ra ma zẹ vbe iyo, wẹ ma do mu uwa rrie ẹvbo ebo. U ya wẹ ebe fo vbe odọ. Iyọ nọ. Vbene I wa gu ẹre guan na, ebe wẹ ladian nẹ. Iye wa ha. Ebe mwẹ ladian. Iye, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Daddy. Ẹ, ọmọ ne ogie. Wẹ sẹ. Anyway, ma. Ya. Orinmwẹ Otiti, ọ ma miẹn ẹghẹ ne mama ya ru ẹmwẹ wẹ. It's just that we sẹtin vbe a misbehave. Ni ọkpa gha ni, vbene ọ ghi ye na nian, ọ ghi khẹke. Vbene ima vbe ru ẹre ye, ne a mu wẹ ya kpa rrie ọdọ, do ya ru ẹbe gba ẹbe. Ne u khian okpọ ọmwa, wẹ gha vbe sẹ ẹvbo na nẹ nian, u do khian ọmwa kpataki vbe Ẹdo. Ma vbe ru ẹmwẹ ẹvbo sẹrriọ, ne a ya ẹtin ya wẹ khian governor vbe ẹvbo na. Daddy, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ, Daddy. Adeghẹ te ima lurhu wẹ rre, te I ghẹ forgive gbe. Ẹgbẹ ne ọ wa viọ wa ta ghọghọ. That is my daughter. That is my daughter. Vbe ra do rhie mẹ wẹ sẹ, vbe ra do kpọsọ ẹre o. Okay. Amede, aye, tọ, kọ. No. Wẹ, sit down, wẹ. Sit down. Kọ. Wẹ. So, ẹmwata ne ọ yan gele arrest brother Ibakọ? Kevbe o. Ba wọn ya mu egbe fi mwẹ. Ni ma vbe je vbe dia. Wow. Uwẹ i rrie na? A vbe gie mu vbe gie station. Okay. Are, u keghi mwẹ Otiti ke de vba dee? I ma miẹn Otiti o. Wẹ mẹ vbene Otiti biẹ eve na mwẹ mwẹ, iran wẹ erha vbe iye ghi gbe fo, ọ te wu. Ọnii ọ wa ma ẹn. Lahọ. Erha iran te mu gie wa te lele emwi ahian. Abọ isi, I vbe le evba vbe tuẹ. Okay. Wẹ sẹ, kọ. Iya, mẹ ma ni ye evba ọtuẹn. Igu ya mu mẹ, wa khian, vbe na ya tuẹ ọmwa gberra nẹ. Wa khian, wa te vbe tọ vbe. Sọsa. Vbọ sunu? Evba iran mu gie ọtẹn iran, ẹ na wẹ ne iran rrie owa, ẹghẹ ne a ya tuẹ ọmwa gberra nẹ, ne iran dee vbe akhuẹ. Ọtẹn iran rre evba? Yes, sir. Evba wẹ iran mu gie? Yes, sir. Ẹhẹn, ẹghẹ ne a mu leghan gberra nẹ nian. Ẹn? Eni a vbe wa mu rre, ọ sẹ obọ. Wa rre wa, wa dọvbe wa do miẹn. Vbọ ye? Epa, dọmọ sir. Ee, wa ko yọ. Dọmọ. Yọ. Epa, la emwi rrọọ ne ima sẹtin ru na? Ẹ o, not really. Ọ ye mwẹ wa ma yi mwẹ o. Mọ DPO police station wa ke kpaba. Kama. Ẹhẹn. Wa ko yọ. Dọmọ sir. I ma ye na ka miẹn uwa ban. I te ho ni rhie lift ne uwa. Ẹ o, epa, ma sọkpọ, mẹ ke ma rre nẹ, ma sọkpọ wa nẹ. Ah, a ma miẹn kẹ. Wa la rre, wa gu mwẹ rhie lift ne uwa. Wa la rre. Ẹhẹn. Epa wẹ sẹ. Ee, vbene ọkpa rre evba. Wa ko yọ. Vbe ọre eni uwa yi? Mohammed. Okay. Eni mwẹ Itohan. Itohan. Omoso a. Wẹ sẹ, sir. Wa ko yọ. Ko yọ. Ọ sẹ ke ne ima rhie, sir. Ọna? Okay. Dọmọ. Wa ko yọ. Epa wẹ sẹ. Okay, ọna. All right. Amẹ. Iran ti werriegbe mẹ dọvbe. Jẹjẹ mwẹ. Ao, ẹ la rọ. Ekpa tuẹn ne uwa ya miẹn vbe station ba, ọ ya mwẹ tae. Okay. Wa ti mẹ, emwi na wi mẹ. Okay. Anytime. All right. Yes, ko yọ. Dọmọ. Itohan. Pardon. So, Yes, sir. Okay, wa ko yọ. Yes, sir. Okay. Ehe. Aye, egele a ghi iran wo iran arrest ọtuẹn. And erha vbe hama mwẹ sẹ vberriọ wẹ uwẹ bu ne iran na wa muẹn that, uwẹ bu yi uwa nọ. Ẹmwata nọ. Aye, emwa na na o. Ẹ muẹn. Ẹ o, iran gele ra. Mẹmẹ, a to bẹghe ne I gha tama uwa. Ẹghẹ na khama uwa wẹ owẹ emwi biẹ mwẹ mu mwẹ. Uwa na wẹ te bata, oke vbe ghẹ nian. De te brother mwẹ vbe winna ne ọ winna. Ọ tọ gele ye school. Ọ ya lele avbe ọse da khian, ọ na mu egbe ye ghan. Better sef ọ surprise me. I mean graduate na Uji. Ah. But ọ ma kpọ nian. I mean graduate na Uji. Whether a graduate o, whether undergraduate, no ra tọ ra. Te ya ma kpọ na. Abi? Isha, no ra tọ ra. Mẹ, I gha zẹ lọghe iran owa ni. I gha zẹ lọghe iran. Ẹdẹrriọ ni, ọ mwẹ do kpa vberriọ ni, ọkpa na rre. Ọ gha fila mwẹ, ọ gha vbe miẹn gha ta o, wẹ iran mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo. Ohan iran ma ta ma mwẹ, ohan ma gi iran ta, iran gha danmwẹ ta. Ẹhẹn, iran gha tama wẹ vbo? Eh? Iran tama wẹ vbo? Uwa ru mẹ ne ọ ma rẹn mẹ, mẹ a rre ẹvbo ebo, iran ba ta. Mẹ hẹ usẹ. Iran, awa, gi iran ta. Iye, wẹ vbe ghẹ na o. Aye, I te wa mẹmẹ na. Erha mwẹ vbe iye mwẹ iran gele wẹ ebe mwẹ ladian nẹ. Iran rrie ẹvbo ebo ne imẹ ke na ye school fo vbe odọ ni. So, any moment from now. Sister Lotta. Hey, ya, you go go no. Ya, ne, ne. No, no, no. Ina, no, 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 no. Atubẹghe. Atubẹghe fi. Saba gbọnọ gele. Hey, hey, atubẹghe fi agbọn fi ẹre nana. Oya mwẹ go ma gbe. Ọ ma use. Do I need insurance dey? Vbọ ni ẹ i mean na? Abeg. De o ba wẹ ne uwẹ de ne uwẹ ta wẹ na. Wẹ ghẹ kherhe ba na, wẹ a vbe a rre evba. Umwẹ ya. Ẹ wo vbe ta baba na wo kpọkpa rẹ wẹ rre wẹ rre. He. Emwi tuọn na ghi do lu ghan. A wẹ ghe bọ wẹ ghe fada. Titi, ebe wẹ hẹ ya te evba. Ẹ ya ye school na. Nọ hẹ ya te ebe, nọ hẹ ya insurance, ọkpa nọ. Ebe ya khin. Whether insurance o, whether Liverpool o, Europe o, Europe. Sokpan uyo, ẹ i re vbe ọ ghi mẹ. Hẹn? Urho yo gue mẹ wa la rre, urho yo gue. Uwẹ mẹ nọ rhie imọ gie vbe uwẹ. Vbene wa rre emwa na nia, ọ wa ye gho gha. Wẹ vbe Ọ ma sẹ Uwẹ wa rre. Nọ rhie help ne uwa. Wẹ ghe mẹ ba help. Amẹzẹ, tie wa rre ke ye ye gho gha. Agbo, ma vbe gha ya vbe. Wa ye ọdọ. So, wẹ vbe du wẹ lage, ọ wẹ ya fi egbe werriẹ. Ni viọ uwa ladian. Ni gele wu evba ẹre wa. Ma yọ khuẹ. Ni gele wu